Velkomin í 7. þátt af Prjónuspjalli. Ég ætla að reyna að hemja mig frá því að tala mjög hratt, því ég get það, mjög hrifin að því, því að hér er verið að nýta takmarkað birtu í lok nóvember og takmarkað næði, því að börnin eru væntanlega heim á skólanum, unglingarnir mínir. Ég var að koma heim í styttingu, ég er leikskólakennari, ég komið með hádægiskollabinn minn. Þessi fína peysa sem ég prjónaði mér úr Alpaca Fino sem er svona garn sem ég keypti mér í rendur þegar fór þangað með námskeið fyrir haust. Þetta er örugglega bara flottasta garn sem ég notaði peysu og ég notaði Alpaca Fino í brúnuliturinn og ljósi og bleiki eru Tríó 1 og svo notaði ég svona eitthvað afgangsmóher sem ég fekk hjá vinkonu minni og ég átti þetta bleika. Ég notaði voða lítið móher. En mér fannst vanta smá fyllingu, en ég notaði móher með og þetta er svona sparipeysa, eða ekki fari inn í vinnuna peysa og ég er mjög ánægð með hana. Hún er svona létt en mjög hlý. Sko rosalega mjúk. Það er náttúrulega erfitt að lýsa það í vídeo. Hún er mjúk. Hún er svona aðeins farin að hnökra út af ég er að byrja að nota hana. Því að þetta er náttúrulega 100% ull. Svo bara hnökra ég hreinsa hana og þá er hún eins og ný. Þetta garn er dásamlegt og ég á svolítið mikinn afgang. Þannig að ég er eiginlega á því að ég geri mér sjal úr þessum brúna lit. Minnst hann bara klæði mig nokkuð vel og finnst hún kannski, það máttur aðeins hærri í bakið. Þannig að það verður heldur flottar með sjal og hún heita Isolda Teak sem ég tala um áður og algjört uppáhald hjá mér, ótrúlega flottur hönnur. Það var að koma frá þeim sjal, en Isolda gerir Muscle Bro sem er uppáhaldshúfan mín sem er svona tvöföld og prjónfestuprufan er byrjunin á húfunni og sjalið sem var að koma út er eins. Ég held að þetta er May sjál, þannig að það er prjónað eins og hólkur, þannig að það er prjónað hring. Þannig að þetta er tvöfalt og það er óbúslega fallegt. Þannig að mér langar svolítið að gera svoleiðis úr þessum brúna fallega lit. Sé til. Annað fyrsta verkefni sem er tilbúið langa sýningur er þessi peysa. Mjög. Síðan tók ég þátt í samprjóni eins og svo margir með íslenskum prjónurum og ég prjónaði þessa hyrnu sem heitir Heima er best skarf. Þetta er svona hyrna. Hún er svona alveg lítil, en ég náttúrulega gat ekki alveg fyllt uppskriftinu, þetta ég var ekki alveg að hugsa, þannig að hún er kannski aðeins öðruvísi en aðrar svona. Það er svolítið flott hvernig sumar að setja hana svona og vera svo með eitthvað svona utanum hérna. Svo líka bara hægt að binda. Ég hugsa að tengdamóðir mín fá þetta í afmælisgjöf, en ég væri samt alveg til í svona sjálf líka. Þetta er garn sem ég fekk í svona pakkaskiptileik á garnhelgi sem ég fer alltaf á í janúar. Og er frá Malo Brico. Það er ótrúlega flott svona alls konar blár. Mjög skemmtileg skrift eftir Heima er best. Skarf eftir Söndru Garqvist. Design by Sandra G. á Instagram. Ég ætla ekki að hætta að tala um innigóluna mína. Ég nefnilega rakti upp ermina sem ég var að byrja að prjóna og var búin að taka upp afturlykkjur fyrir ermið því að ég ætla að gera það á stærri prjóna. Þannig að ég prjóna greinilega fastar í hring heldur en fram og tilbaka í þessari tegunda prjóni. Það er svona það sem ég er búin að gera síðan síðast meðal annars. Ég ætla nú að láta gamminn geisa hérna aðeins meira. Ég vona að ég sé ekki að tala mjög hratt en ég er samt eiginlega að gera það því að sólin er að fara eða birtan og ég hef ekki allan tíman í heiminum, en mér finnst samt gaman að gera þetta og ég fæ rosalega mikið og fallegt feedback eftir þá, þannig að ég ætla að halda áfram. Ég er búin að gera sokka fyrir eiginmann minn. Hann fær þetta í jólagjöf. Þetta er ekki hvort að muni eftir því, en hann mátaði það daginn. Þetta er sokkasnákur sem ég fekk gefins og ég gerði stroff, hæl og tá eftir að ganga frá endum. Það fer í ganga frá hrúguna mína. Já, svo er ég að prjóna sokka líka. Ég er að endurvinna.
Pabbi minn, eins og ég hef talað elskar að vera í sokkum frá mér og hann bara alltaf í svona sokkum eins og ég. Og hérna eru sérst gamalt stroff og sokkbólur af sokkum frá honum sem voru eiginlega bara alveg búnir. Þannig að ég tók bara upp lykkjur og klippti frá og fann einhver afganga. Ég hélt reyndar að þetta yrði jafn stórt, þetta röndótta, en það var ekki þannig að það kláraðist. Þannig að það var ég komið hérna með afgang með þessa og sokkagarnir frá Rósivinkunu. Hérna. Þannig að ég að halda áfram, það komur hælar á þá. Þannig að hann færi rauninni sömu sokkara aftur. Það skiptir engu máli hvernig þetta er á litin. Hann er svo litaglaður á pabbi minn og hann fær sokkana aftur og ég held að það er bara mjög ánægð með það. Það er gaman að geta nýtt á endur nýtt. Já, til dæmis hérna sokka sem ég var að klára bara, það var ekkert engin styrking í þessu. Þannig að þeir voru bara búnir en ég var að spá að prjóna bara nýtt nota stroffið á bólinn, spá kannski að gefa einni frænka minni sokka sem er aftur svona endurnýtingakona. Þannig að þá myndi ég bara taka upp bleikjurnar hérna fyrir hælinn áður en gatið er og prjóna nýjan hæl og nýjan sokk. Þetta er ekkert ónýtt sko, það er alveg hægt að nota þetta áfram. Það var eitt par af sokkum frá pabba sem ég ætla ekki, sem þýðir ekki, þeir eru uppninn. Það er bara svona eins og efnið sjálft er bara ónýtt í þeim. Þannig að þið er ekki að púka upp á þá, en annars hef ég alveg lagað slatta sokkum frá pabba. Næst ætla ég að sýna ykkur þessa peysu sem ég prjónaði á Hrefnu í sumar. Eins mikið og hún passaði að segja við mig 100 sinnum og mætti alls ekki vera á síð. Mætti bara svona stutt og ég gerði hana nákvæmlega eins og hún vildi. Þá vill hann hafa hana síðari. Þannig ég á eina dokku eftir, hún er hérna, af þessu garni, þetta er hérna mótagarn sem ég keypti í Natura Knitting, þannig ég ætla bara að síkka hana svona 2 cm, ég hugsa ég taki upp bleikjurnar hérna fyrir ofan stroffið, síkja hana aðeins og gera svo líka aðeins lengra stroff, þannig að hún fær meiri notkun, hún er alveg búin að nota hana en hún vill hafa hana aðeins síðari, þannig að það er nú bara lítið mál. Gott að eiga. En þá smá garn. Annars ef ég hefði alltaf síkka hana og ætti ekki sama lotunúmer, þá hefði ég prjónað og rekið stroffið upp, síkka hana með því og tekið svo gert stroff með nýrri dokku. Litamunurinn sést ekki alveg jafn vel ef maður er að gera stroff eins og beint í ból. Skilur ef slétt prjóna sést það betur. Ég er að fara í nokkuð svona skrítin verkefni, ekki skrítin, öðruvísi verkefni vanalega. Þann er mál með vexti að bróðir minn bað mig að prjóna þessi peysu. Ekki hvað peysu sem er. Ef að þið vita ekki hver Tom of Finland er, þá ætla ég að setja hérna mynd af verkum eftir Tom of Finland og það var sérst gefin út prjónabók með Tom of Finland hönnunum eða svona mótífum frá honum í peysum og alls konar fylgirhlutum og hún er ekki fáanlega þessi bók en bróðir minn sem komst yfir hana og spurði hvort ég geti prjónað handunum peysu og hann svona þolir ekki hvað sem er þannig að hún þarf að vera úr bómull og ég fann DK bómullagat í rúmfattalagarnum. Ég versla ekki gat í rúmfattalagarnum eða svona stórmörkuðum. Ég kann betur við að versla af garðbúðum, svona sérhæðaverslunum. En ég þurfti að gera þetta í þetta skiptið. Þetta var svolítið svona sérstakt og þetta er svona jakkapeysa, ég skal setja mynd hérna, sem er með útprjónabakinu og uppskriftin er lítið prjónuð og ekki mjög skýr. Þannig að ég gæti trúa að ég muni bara prjóna svarta peysu og sauma í eftir á myndina á bakinu. Hugsa að það kæmi best út. En þetta er svona verkefni, ég ætla aðeins að klára svona ýmislegt sem ég langar að gera fyrir jólin. Svo fer ég þetta, en svo þarf ég aðeins að sjá hvernig það er að prjóna úr svartri bómull í svona miklu myrkri. Þá bara færist það verkefni yfir á bjartari tíma. En ég er alveg mjög spennt fyrir þessu verkefni þó að ég held að vera alveg krefjandi. Síðast ég prjónaði úr bómull, prjónaði ég skírnakjól í sumarfríinu mínu, var mikið að flýta mér og það var ekkert sérstaklega ánægilegt.
fallegu kjólinn, mjög fallegu kjólinn, en þó fallegra barn sem var skýrt í kjólnum. En þetta verður alveg svona challenge og bara gaman að prófa eitthvað nýtt. Mér hefði aldrei dottið í hug að prjóna svarta bómullapeysu, opna jakkapeysu, en ég er bara spennt fyrir því verkefni. Ég er mjög gaman að því að ég beðin eitthvað svona ef ég geta, en ef ég beðin eitthvað sem ég sé bara ekki fram á að geta gert, þá veit ég yfirleitt einhvern annan sem getur tekið að sér. En Tom of Finland er svolítið svona skemmtileg hönnun, svolítið öðruvísi. Já. Hvað ætlaði að sýna ykkur? Ég ætla að sýna ykkur gard sem ég fikk gefins. Það bilaði ein hespa hjá uppáhaldin mínu henni Kristínu Vatnsnes og þetta er fallegasta sjálfsmyndrandi sokkagard sem þið fáið sem heitir Í kaffi hjá regnboga því þetta er kaffi og regnbogi basically uppáhaldshlutirnir mínir í heiminum, regnboginn og kaffið og ég er svona að vinna í að gera eftir að redda mér 2 hlutum en þá ætla ég að gera gjafaleik á Instagram með einni svona og ég ætla að láta fylgja liti í hælt há og stroff. Þannig að fylgist þið með Instagram í smá svona sokkagjafaleik. Hvað ætla reynst í þessum póka? Það er smá óreiða hérna í kringum mig. Ég var sko að fara að taka til. Ég ætla bara að taka til, gera hérna prjónahornið mitt fallegt. Svo hugsaði, við það, þegar ég tekum þessi vídeo þá verður allt í rúst. Þannig ég ætla bara að taka upp á þetta vídeo, skipuleggja mig aðeins og svo taka til. Ekki? Þetta er kollab svo góður. Þetta skal kollab. Ég er ennþá að prjóna þessa sokka, þessa krútsokka úr hérna garninu frá Röndum. Ég þarf nú að fara að klára þetta. Þetta er nú bara sokkar á mig. En það er bara svo margt skemmtilegt að gera. En þeir fara ekki neitt. Ekki neitt. Ég keypti mér líka garn frá dóttir Dyeworks. Ég fekk hugmynd, vinkonum mín er að vera fertug. Ég fekk hugmynd af því sem ég langar að gefa henni í fertugsafmælisgjöf eftir áramót. Og sko, hún er svolítið svona litakona. Hún langar að gefa parachute í vesti. Það er svo ógeðslega gaman að prjóna. Og ég hugsa að þetta hefur verið svona aðliturinn. Og hann heitir 40. Það hefur ég að Salome, dóttir Dyeworks, gerandi að hún var fertug. Og svo er vinkonum mín líka mikið rauðu, þannig ég held að það verið svolítið flott með. Og svo keypti ég þennan líka. Ég veit ekki hvort ég læt hann í þetta verkefni, en hann heitir Karma og Lilja vinkona var á prjónurunum og hann er eitthvað svo sjúklega skemmtilegur. Þannig ég keypti honum með líka. Þannig að mér finnst sko hann passa með þessu rauða mjög vel. Og þessi, 40, þessi líka með þessu rauða. Þannig að mér finnst svolítið gaman að það sé svona blátt með þegar vinkonum er líka svolítið bláu. Þannig að panta þetta frá dóttir Dyeworks. Mjög spennandi. Svo kom spennandi pakki sem ég keypti mér alveg sjálf. En þetta er jóladagatalið frá Systrabönd og það heitir Hressatýpan. Og sko það má ekki sýna neitt, þannig ég ætla aðeins að opna bara þennan pakka. Ég skal ekki byrjuð á dagatalinu. Ok. Ég sýndi ykkur að þetta er taupóki. Ekki sýna ykkur myndina framan á. Smá snippið. Það voru 2 tegundir á dagatali á Systrabönd. Svona náttúrulegt og svo Hressatýpan. Ég tók Hressatýpuna. Ok, ég er kannski ekki að sýna ykkur mikið, en það er 1 pakki og 2. Vá, þetta er flott. Hann sko rennilega á þessum póka. Ég fíla það. Elska það. Hérna er sérst jóladagatalið mitt. Það má bíða hér. Ég ætla ekki að opna það strax sko. Ég ætla að taka bara, þetta er hérna eins og jólasveinarnir. Þessi 13 pakkar. Þannig ég ætla að vera mjög stillt og hlýða því. Áður en ég sýni ykkur smá krúttverkefni, þá ætla ég að sýna ykkur það sem ég er alltaf að gera í kvöld. Ég sem sagt keypti mér þennan
og ég sem ekki að tala um endurvinnslu. Hvað er ég, Sorpa? Það er bara flott. Endurvinnsla er geggjuð og við eigum að nota. Talandi um Black Friday og það vantar ekki neitt. Það vantar þetta skó, en alltaf. Sko, ég keypti þennan kjól í Slóvakíu í haust og alveg vonlausta sýningur, en hann er sérst unnin úr alls konar skyrtum. Hérna uppi er þetta bara svona hvítstuð skyrta og svo er bara búið að sauma alls konar og gera svona síð-pils úr skyrtum. En fíla mér alveg rosalega vel í þessum kjól og ég keypti mér í netjamarkaði skyrtur því ég ætla að gera mér annan svona kjól. Ég er að fara á jólagleði og ég ætla ekki að kaupa mér föt fyrir jólin, ég ætlaði að búa eitthvað til. Þannig að pælingin mín núna er sem sagt að nýta þennan kjól, þetta er svona skyrtukjól, svona grænn, nýti hann fyrir hálsmál og ermar, mér finnst hann svolítið svona töff og hann er mjög síður, nema að breyta honum og bæta til dæmis við einhverju úr þessari fallega svörtu skyrtu eða svo keypti ég líka svona grænan kjól og 300 kall sem fer svolítið vel með og svo var maðurinn minn að laga til í skápnum sínum og þar var ein svört skyrta og ein hvít skyrta. Þannig að sjá jólakjóli minn. Draumurinn er að vera tilbúin fyrir föstudaginn svo ég geti farið í honum á jólagleðina í vinnunni sem verður á föstudaginn. Þannig að ef að það verður þá reynir ég að taka einhverja mynd. En innblásturinn kemur klárlega frá þessum hérna. Það er svolítið svona sumarlegur, svona hvítur og eitthvað. Þannig að mér langaði svolítið svona einn dekkri. En ég er örugglega með nógu skyrtum til þess að geta 3 svona kjóla eitthvað. En það er líka bara alltaf. Fyrir 2 árum gaf ég út einu uppskriftina sem ég hef gefið út. Ég á 2 uppskriftir. Ég á þessa sem er sýningur og svo á ég sokka uppskrift. Sú uppskrift er ekkert til sölu, heldur er hún bara fyrir þá sem koma á námskeið hjá mér í sokkabrjóni. Sú uppskrift inniheldur Fish Lips Kiss Hælinn eða þýðinguna á honum á íslensku. Þannig að þeir sem hafa komið á námskeið hjá mér hafa fengið hana og svo leiðis. En svo hef ég gefið út einu uppskrift sem kostar nokkrar krónur á Ravelry. Og ég er ennþá með inni núna afslátt á þessari uppskrift og ég skal setja mynd og link en þetta er sérst smásokka uppskriftin mín. Sko, ég á engan smásokk. Ég gef rosalega mikið af þessu og ég bjó þessu uppskrift til fyrir 2 árum síðan. Og þetta er sérst, þetta er fiskikossahæll og þetta er bara alveg eins og sokkur nema þetta er pínulítið. Ég hef verið að setja svona bönd, bara svona hekla loftlíkibönd og setja þetta á pakka. Ég hef líka bara gefið þetta í jólagjöf. Mér finnst þetta bara mjög sætt og það er ógeðslega sætt að sjá þetta á jólatré eða jólakrönsum og svona. Svo byrjaði ég fyrra aðeins líka að dúlla mér í að gera ennþá minni. Og ég veit ekki hvort þið áttið ykkur ákvæði smátt sko. En þessi pínu litli og það þarf eitthvað 4 grömm af garni í þennan eða 4 í þennan og 6 í þennan eitthvað. Það þarf mjög lítið að garni. En þetta er svona ponsusokkur, þetta er það lítið þetta getur verið náttúrulega sko. En ég prjóna þetta bara á hefðbundnu sokkagarni eða bara eitthvað svona fingergarni og á prjóna númer 2. Heita skrautsokkar eða sokknament, það eru á íslensku og ensku. Ef við náum í kaupið ykkur uppskriftina þá er hún á íslensku og ensku. Þannig að þetta er svona uppskriftin en þessi. Svo er þetta bara sama uppskriftin og ég fækka aðeins lykkjufjöldanum og sleppti einn umferð eða 2 umferðum í hælnum þannig sem er færri lykkjur á hælnum. Þannig að já, þetta er svona dúlluuppskriftin mín. Skrautsokkar ef ykkur vantar eitthvað svona fljótlegt í jólapakkan eða á jólapakkan. Þá er þetta mjög skemmtilegt og líka svona pínuleið til þess að byrja að prjóna sokka. Þetta er bara röndótt og ég skipti bara á, ég er ekkert að klippa bandið eða neitt. Ég bara held í, ég er ekki að fara að ganga frá neinum endum. Ég sting endunum meðan bara hérna inn í og call it a day. Skrautsokkar, þetta er grútlegt. Þannig að ég til dæmis núna með, þetta er bara eitthvað svona, eitthvað pons
Þetta er einhver afgangur af dóti sem ég er að nota í þá, sko. Ég hef líka gert á svona ljósbrúna og einhver hafa prjónað svona og saumað í og þú veist, það er ýmislegt þetta að gera. En mér finnst þetta mjög sætt. Mér finnst líka peysurnar á Nettu, hún er með svona litla jólapeysan. Þetta er bara ennþá minna. Annars bara lífið, sko. Held ég hafa ekkert meira að segja. Jú, ég keypti mér reyndar hérna, ég var að tala um sokkastrekkjara síðast. Ég veit hvað það næst inn á. Ég keypti mér hérna, ég gat í gangi svona sokkastrekkjara úr plasti. Ég keypti mér bara einn út af því ég var fljótfær og fattaði ekki að vera bara einn. Eftir að prófa hann, fekk líka geggja tips með hann að 3 sokkastrekkjarana að nota, setja plastpoka. Þannig ég var að setja plastpoka utan á það og setja svo inn í sokkana. Það er líka mjög sniðugt. Þá kemur ekkert svona hak. Þannig að já, ef að segja hráasti þátturinn, stysti þátturinn og vonandi minnst klippti þátturinn. Stundum er eyða svakalegum tíma að klippa þetta í staðinn fyrir að koma sér bara út. Svo á ég ekki vona á ég mun taka neitt upp fyrir kannski jólafríinu. Það var kannski skemmtilegt. Sváfin. Þetta var ekstra heimilislegu þáttur. Ég vona að þið hafi gaman af. Takk kærlega því sem skrifi komment og sendi mér skilaboð á Instagram og hér. Vá hvað ég kann að meta. Þetta er mjög skemmtilegt líka. Þetta er líka smá dagbók fyrir mig þú veist, hvað ég er búin að gera og hvað ég ætla að gera og eins og núna bara, ég er búin að gera svo mikið. Bara nei, ég er búin að prjóna þessa peysu. En þú veist, það er alltaf lagi, þetta er ekki keppni, en minnst tíminn líða bara svo hratt að minnst svo stutt síðan ég prjónaði hitt og þetta. En ég er búin að sýna ykkur allt. Annars bara í millitíðinni sjáumst við á Instagram. Ég fer að vinna í þessum smá gjafaleik. Svo bara heyrjumst við síðar. Takk fyrir að horfa.